Governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun no Ministériu Edukasaun apoia nesesidade bázika no materiál eskolár ba komunidade no estudante afetadu husi inundasaun hamutuk na'in 654, ne'ebé konsentra hela iha sentru evakuasaun iha Eskola Sekundária Jerál Públiku Suku Suai-Loro, Postu Administrativu Suai, Munisípiu Covalima, domingu ne'e. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, afirma apoiu sira mak hanesan hahán no suplementu natoon ba komunidade afetadu sira hodi tulun sira iha tempu badak hodi hein situasaun normál. Governante ne'e husu mós ba komunidade sira atu koopera ho entidade relevante hodi loke bee-dalan nune'e ba futuru labele mosu tan inundasaun. Ai-han, ami-nia sufisiente. Sufisiente para atu fó ita-boot sira. Tanba ne'e lokraik furak ne'e, ita-boot sira, ami sei iha ai-han ki'ik, suplementu, iha mós foos. Lori Señór Primeiru-Ministru ninia abrasu forte ba ita-boot sira, maibé ami-nia la reprezenta governu tomak. Ita-boot sira, hakuak ita-boot sira ho ami-nia fuan, ami-nia espíritu, mezmu ke ami la hakuak ida-ida, maibé imi iha ami-nia fuan. Ami hatene imi toba ne'e. Dala ruma imi sente ta'uk, saida mak atu hasoru, maibé imi tenke esperansa, Maromak sei la fó lisensa para buat hotu-hotu atu mout no rahun. Tanba ita tinan 24 mate barak ona, di'ak liu to'o ona ne'e. Iha fatin hanesan, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus garante katak Ministériu Edukasaun nafatin observa no akompaña liuliu estudante sira ne'ebé afetadu husi inundasaun ne'ebé akontese iha Covalima. Tuir dadus ne'ebé Ministériu Edukasaun hetan, estudante vítima inundasaun hamutuk 173, tanba ne'e Ministériu sei oferese atributu sira estudante nian nune'e fasilita sira-nia atividade rekuperasaun hodi hein normalizasaun ba atividade aprendizajen nian. Dulce de Jesus énfaze, Ministériu Edukasaun aproxima ho biblioteka móvel oinsá bele rekupera estudante vítima sira-nia kondisaun trauma, liuhusi atividade desportiva, múzika ne'ebé Ministériu Edukasaun prepara. Eskola balu ne'ebé mak afetadu, maibé mós ona favór ida, aban, prosesu aprendizajen bele hahú fila fali. I ba ami ho ekipa, karik hakarak husu ba ita-boot dala ida tan, aban ita bele hamutuk, hamoos tiha resintu ida-ne'e ho estudante sira, nune'e bainrua ou ka loraik prosesu aprendizajen bele la'o fila fali. Mak sei bá halimar ho ita-boot sira eskola, para halakon tiha imi-nia pensamentu ne'ebé mak loron iha ne'e imi iha trauma ruma karik, iha hakfodak ruma karik, sira bele halibur fila fali imi, hamaluk imi, atu nune'e imi bele kontente fila fali, hanesan labarik ida ke imi-nia direitu para atu moris ho kontente, i hetan protesaun, imi labele moris iha trauma nia laran. Iha oportunidade hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Miguel Armada da Cardoso, agradese ba entidade hotu, liuliu ba Governu Sentrál ne'ebé tau atensaun ba vítima inundasaun ne'ebé akontese iha Munisípiu Covalima, nune'e mós entidade relevante seluk ne'ebé servisu ho koordenasaun di'ak tebes. Primeiru-Ministru, hanesan ami mós mai to'o haree imi. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl mai dala rua. Ita-nia autoridade munisipál servisu, autoridade servisu 19, servisu delegasaun territoriál iha Munisípiu Covalima, espesiál ba APC, Bombeirus, Sosiedade Sivíl Cruz Vermelha, WFP, ho sira seluk-seluk tan ne'ebé mak labele temi barak liu. Servisu ida ne'ebé mak integradu, kolabora, fó apoiu malu. Entretantu, hafoin distribuisaun nesesidade bázika ba komunidade sira, ekipa konjunta realoka hikas komunidade afetadu ba sira-nia hela fatin ida-idak iha suku Suai-Loro nian.